Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil aghyar wa miftahi babil yasar Sayyidina wa maulana Muhammadin al-Mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabil akhyar adada ni'amillahi afdali. Bismillah, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al-azizil alim. Adada kulli arfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Faqala ta'ala fi kitabil aziz wa laqad zayyana as-samaa'a ad-dunya bimasabiha wa ja'alnaha rujuman lisyayatin wa a'tadna lahum 'adzabas sa'ir. Dan sesungguhnya telah kami hiasi langit yang dekat hampir dengan bintang-bintang, dan kami menjadikannya bintang-bintang itu sebagai alat-alat pelempar syaitan, dan kami sediakan bagi mereka azab neraka yang menyala-nyala. Sadaqallahul azim. Surah Al-Mulk ayat 5. Hadirin hadirat muslimin muslimat, alhamdulillah dapat berhimpun menyambung pengajian kita. Alhamdulillah juga kerana bala bencana seperti wabak penyakit COVID-19 yang keadaannya semakin pulih, langkah yang disebut PKPP, dan pada masa yang sama kita juga diuji
di daerah Moab dengan banjir. Dan banjir ini berlaku di sekitar kita. Bagi mereka yang terlibat dengan banjir dan sebagainya, kita kena sedar semua itu datangnya dari Allah. Ketetapan, takdir, ketentuan dari Allah. Maka jangan sekali-kali kita menyalahkan takdir. Ini pertama sebagai orang beriman. Sebagaimana disebut dalam surah At-Taubah ayat 51. Qul la yusibana illa ma kataballahu lana wa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Katakanlah, selamanya tidak akan musibah menimpa kita melainkan apa yang Allah Ta'ala telah tetapkan kepada kita. Dialah Allah pelindung kita, penjaga kita. Dan terhadap Allah, maka hendaklah orang-orang yang beriman bertawakal. Ketentuan, ketetapan dari Allah. Ada hikmah di sebalik itu. Ini pertama orang beriman. Kemudian penting untuk kita memohon keselamatan. Keselamatan, hujan yang turun, yang biasanya turunnya membawa rahmat. Kadang-kadang hujan yang turun lebat jadi banjir sebagainya, jadi musibah. Sebab tu baginda sallallahu alaihi wasallam mengajar kita doa hujan yang turun. Dalam riwayat Al-Bukhari, Nabi berdoa, Allahumma sayyiban nafi'a. Ya Allah, turunkan hujan yang manfaat, yang ada manfaat, ada kebaikan. Bukan turun hujan jadi banjir besar. Kita mohon ini. Jadi hujan rahmat, penuh manfaat. Di samping dalam riwayat Al-Bukhari juga, baginda sallallahu alaihi wasallam berdoa, Allahumma hawalaina wa la alaina marrataini aw thalathan, disebut dalam riwayat sebanyak 2 kali atau 3 kali. Allahumma hawalaina wa la alaina. Ya Allah, menimpa kepada kami, sekitar kami, tak terkena kepada kami. Turun sesuatu itu di sekeliling kita dalam pada masa yang sama, kita selamat daripada musibah itu. Ini dia, Allahumma hawalaina wa la alaina, dibaca 2 kali atau 3 kali atau sebanyak mana yang boleh. Dan seterusnya, sudah tentu di kalangan kita yang ditipu musibah dalam keadaan susah, payah, ujian yang tak dijangka, maka sebagai orang Islam beriman kena ada sikap mengambil berat di antara satu sama lain. Berdasarkan riwayat Al-Imam Al-Hakim, Nabi SAW bersabda, wa man lam yahtab lil muslimina amah falaysa minhum. Dan barang siapa yang tidak mengambil berat pada orang-orang Islam yang umum, yang awam, maka bukanlah termasuk orang-orang Islam itu. Ini penting. Ini sesuai dengan konsep tolong-menolong ditunjukkan dalam Al-Quran, surah Al-Ma'idah, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa
dan bertolong-tolonglah kamu terhadap perkara kebajikan dan ketakwaan, dan janganlah kamu tolong-menolong dalam perkara dosa dan permusuhan. Dalam pada masa yang sama, penting kita mengelakkan dari perkara yang membawa mudarat. Biasa al-maklum bila selesai dari banjir ini, pentingnya di situ kebersihan. Kena jaga takut tempat-tempat air bertakung, menyebabkan berlakunya nyamuk Aedes. Ini bahaya. Ini kena jaga kebersihan. Allah sebut innallaha yuhibbut tawabin wa yuhibbul mutatahhirin. Dalam surah Al-Baqarah Allah kata sesungguhnya Allah menyukai orang-orang yang bertaubat dan menyukai orang-orang yang membersihkan diri, yang membersihkan, yang bersih, suka bersih. Kita elakkan mudarat, penyakit apa saja. Dalam riwayat Ibnu Majah kata Nabi, la darar wa la dirar, tidak memudaratkan diri dan juga tidak memudaratkan orang lain. Dalam surah An-Nisa Allah kata wala taqtulu anfusakum innallaha kana bikum rahima, dan jangan kamu membunuh diri kamu sendiri, memudaratkan diri kamu. Bahwasanya Allah adalah terhadap kamu Maha Penyayang. Hadirin hadirat muslimin muslimat, seterusnya Allah kata dalam surah Al-Mulk yang kita baca di awal tadi, walaqad zayyana as-samaa'a ad-dunya bimasabiha wa ja'alnaha rujuman lisyayatin wa a'tadna lahum 'adzabas sa'ir. Dan demi sesungguhnya kami hiasi langit dunia, ini langit yang dekat, langit dunia. Bimasabih, dengan cahaya-cahaya bintang yang terang. Indah langit yang kita nampak, langit dunia ertinya kita nampak depan mata kita adanya cahaya-cahaya bintang. Wa ja'alnaha rujuman lisyayatin, dan kami jadikan bintang-bintang itu punca rejaman terhadap syaitan-syaitan. Wa a'tadna lahum 'adzabas sa'ir, dan kami sediakan bagi mereka azab api neraka yang menyala-nyala. Setelah mana Allah menyatakan bahawa tidak terdapat kekurangan sedikit pun dalam penciptaan Tuhannya. Dalam ayat yang lepas Allah SWT sebut alladzi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqir rahmani min tafawut farji'il basara hal tara min futur. Yang menciptakan 7 langit berlapis-lapis, kamu tidak akan lihat sesuatu yang tidak seimbang pada ciptaan Tuhan yang Maha Pemurah. Maka lihatlah sekali lagi, adakah kamu tengok sesuatu yang cacat? Adakah ada cacat? Sangat seimbang ciptaan itu. Kemudian Allah sebut lagi summa rji'il basara qarrataini yanqalib ilaikal basaru khasi'an wa huwa hasir. Kemudian tengok lagi sekali, dah tengok dah, tak ada cacat celah. Tengok lagi, niscaya pandanganmu akan kembali kepadamu tanpa menemui kecacatan, dan ia ini pandanganmu dalam keadaan letih, penat. Penat tengok
cari kelemahan tak ada. Ini ciptaan kekuasaan Allah. Allah menegaskan bahawa dialah Tuhan yang maha kuasa lagi maha agung. Perlu penting Quran yang kita baca dengan penuh tadabbur. Dengan mengatakan bahawa Allah telah menghiaskan langit yang terdekat ke bumi dengan matahari yang bercahaya terang benderang pada siang hari, bulan dan bintang yang bersinar pada malam hari, yang dapat dilihat oleh manusia setiap datangnya siang dan malam silih berganti. Ini kekuasaan Allah. Perubahan itu pun menurut perintah Allah. Jadi malam, jadi siang, ikut perintah Allah. Alam ni ikut perintah Allah, berlaku begitu. Macam ni kita ni manusia yang kerdil tak ikut perintah Allah. Langit yang berhiaskan matahari, bulan dan bintang-bintang yang bersinar itu terlihat oleh manusia seakan-akan rumah yang berhiaskan lampu-lampu, lampu-lampu yang berkelip-kelip yang terang di malam hari, sehingga menyenangkan hati orang yang memandangnya. Ibarat rumah itu masabi, al-misbah, lampu. Macam lampu, kalau malam kita buka lampu terang, kita buka. Kita yang kontrol kerja kita yang kendalikan. Kita tutup, kita buka, kita tutup, kita buka. Kadang-kadang ada kelemahan, lampu rosak, kadang boleh dibaiki, kadang tak boleh nak baiki, diganti dengan yang lain. Ini kelemahan ciptaan manusia. Tapi Allah Ta'ala cipta ni, kekuasaan alamnya, dibaratkan lampu-lampu, masabih. Perumpamaan yang dibentangkan merupakan perumpamaan yang indah, yang cantik, dan benar-benar mengenai sasarannya, iaitu bahawa alam semesta ini diumpamakan seperti rumah. Rumah merupakan tempat tinggal manusia, tempat mereka berlindung dari panas terik matahari, dan tempat berteduh di waktu hujan, tempat mereka bersenang lenang, dapat beristirahat, tempat mereka boleh membesarkan anak-anak mereka dan sebagainya. Ini rumah. Sifat rumah begitu. Demikian juga alam yang diciptakan Allah sudah tentu untuk kepentingan manusia seluruhnya, untuk masalah manusia, kepentingan. Allah kata, wallazi ja'ala lakumul arda, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilaihi turja'un. Wallazi ja'ala lakumul arda jami'a. Allah kata, bagaimana kamu kufur? Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata. Bagaimana kamu kufur kepada Allah padahal kamu dulu dalam keadaan mati. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyaakum, lalu Allah hidupkan kamu. Summa yumitukum, kemudian mematikan kamu. Summa yuhyikum, kemudian hidupkan kamu semula, dibangkitkan. Summa ilaihi turja'un, kemudian kepada Allah kamu dikembalikan. Wallazi khalaqalakum, betul ke ayat tadi? Bukan ja'ala. Wallazi khalaqalakum, dia yang menciptakan bagi kamu ma fil ardi jami'a, apa yang ada di bumi ini semuanya untuk kamu. Untuk kamu itu, yakni
untuk maslahah kebaikan kamu. Wallazi khalaqalakum ma fil ardi jami'a, dalam surah Al-Baqarah. Dialah yang menciptakan bagi kamu apa yang ada di bumi ini semuanya. Semuanya Allah cipta untuk kita, untuk maslahah kebaikan kita, untuk kepentingan manusia seluruhnya. Ada kehidupan ini dia. Ada kehidupan. Di mana ini semua nikmat yang wajib kita syukuri. Ada surah Ibrahim. Al-Quran dalam surah Ibrahim menyebut, wa in ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Dan ingatlah ketika Tuhan kamu memaklumkan, mengisytihad umum pada kamu, la in syakartum, demi jika sekiranya kamu bersyukur, jika kamu bersyukur beriman, la azidannakum, sesungguhnya aku mesti menambah kepada kamu. Kamu bersyukur lagi bertambah, lagi dapat banyak. La azidannakum, pasti aku tambah kepada kamu nikmat-nikmatku. Wala in kafartum, dan jika kamu kufur, tak nak bersyukur, inna azabi lasyadid, ingatlah sesungguhnya azabku amat dahsyat. Azab aku amat dahsyat. Artinya kalau mereka bersyukur, kalau orang Islam beriman, yang beriman dia bersyukur. Kalau dia masih ada iman tapi ahli maksiat, dipanggil kufur nikmat. Kufur ni ada dua, kufur nikmat. Kalau dia dalam keadaan tak beriman, dia dipanggil kufur akidah. Kufur akidah. Allah kata inna azabi lasyadid, ingatlah sesungguhnya azabku amatlah dahsyat. Sebab tu berlaku sesuatu, kita kembali kepada apa kesalahan, dosa yang kita buat. Sebagai pengajaran, ingat, walaupun sesuatu ujian yang Allah Ta'ala datang, tak lain adalah untuk melihat kepada keimanan seseorang tu Allah datangkan ujian. Namun orang beriman sentiasa muhasabah diri. Muhasabah diri ini yang terbaik. Muhasabah diri. Sayyidina Umar mengatakan, hasibu qabla an tuhasabu. Muhasabahlah kamu sebelum kamu dimuhasabahkan, diperhitung segala amal kamu. Jadi kita muhasabah orang beriman, dia sering merasakan dirinya bersalah. Itu orang Islam diajar begitu, kena rasa bersalah dengan Allah. Jangan rasa betul dengan Allah, rasa betul, ini silap. Sebab kita ada kekurangan, ada kelemahan. Itu penting. Mereka yang belajar ilmu akhlak, tasawuf, supaya tak lain tak bukan untuk membersihkan hati. Bintang-bintang itu di samping menghiasi langit juga dapat menimbulkan nyalaan api yang dapat digunakan untuk melempari syaitan yang terkutuk, yang cuba mencuri dengar pembicaraan penduduk langit. Zaman sebelum Nabi Muhammad, syaitan ni yang terkutuk curi berita-berita langit. Sebagai ulama ada yang menafsirkan ayat ini dengan mengatakan bahawa Allah menciptakan bintang-bintang sebagai hiasan dunia dan menimbulkan rezeki bagi manusia, iaitu dengan adanya siang dan malam, dengan segala macam manfaatnya yang dapat diperoleh darinya.
rezeki yang diperoleh manusia kerana adanya siang dan malam itu, ada yang menjadi sebab timbulnya kebaikan, dan ada pula yang menjadi sebab timbulnya kejahatan yang dapat menaikkan nafsu yang jahat. Ini dia. Dengan perubahan siang dan malam, keindahan langit, bumi, di mana perhiasan yang cantik dalam pada masa yang sama menimbulkan rezeki dengan berkat ada malam ada siang. Namun begitu, apabila manusia tak dapat urus dia tak dapat urus dengan baik segala nikmat, rezeki, manfaat yang diterima, maka menyebabkan mendahulukan hawa nafsu, keinginan. Imam Qatadah rahimahullah mengatakan bahawa Allah menciptakan bintang-bintang itu dengan 3 tujuan. Kata Imam Qatadah, pertama untuk hiasan langit, kedua untuk melempar syaitan-syaitan, dan ketiga untuk menjadi petunjuk arah dan alamat bagi para musafir yang sedang dalam perjalanan, baik di darat, lautan maupun di ruang angkasa yang sangat luas ini. Dengan keadaan alam ada penunjuk arah. Dengan kedudukan matahari, bulan, dia menjadi penunjuk arah dan sebagainya. Termasuk dalam perkara nak menentukan arah kiblat sebagainya. Ada manfaat ciptaan Allah, ciptaan matahari, kedudukan bumi sebagainya adalah ilmu falak. Barangkali Imam Qatadah menerangkan di antara tujuan Allah menciptakan bintang-bintang sejauh yang diketahui, kerana masih banyak tujuan lain, baik yang telah diketahui maupun yang belum diketahui oleh manusia. Allah maha luas ilmunya, lagi maha bijaksana dalam erti kata untuk kita melihat keadaan dengan kajian. Ada yang nampak, ada yang tak nampak. Dalam keadaan kita melihat planet-planet yang berjuta-juta banyak. Bumi laksana pasir, sebutir pasir di lautan, sebutir pasir di pantai. Ini dia keadaannya. Planet yang kita pandang besar sisi kita, tapi kecil di sisi Allah. Demikian Allah menciptakan bintang-bintang yang menghiasi alam cakrawala yang tidak terhitung banyaknya. Semua itu dapat dimanfaatkan manusia sesuai dengan keinginan yang hendak manusia capai. Jika keinginan yang hendak dicapai itu adalah keinginan yang sesuai dengan keredaan Allah, tentu Allah akan melapangkan jalan. Allah lapangkan jalan untuk tercapainya keinginan dan memberinya pahala yang berlipat kali ganda. Dengan kesenangan itu kita guna untuk mencari redha Allah. Nak cari redha Allah, sudah tentu jalan jadi lapang, dan Allah beri pahala. Sebaliknya, jika keinginan dan kehendak yang dicapai berlawanan dengan keredaan Allah, maka bagi mereka disediakan azab yang amat pedih. Itu dari konsep yang saya baca tadi. Fa iz ta'azzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Ini konsep syukur yang mesti kita faham hari ini.
Dan dikatakan di mana berkait dengan bintang-bintang itu alat-alat pelempar syaitan, alat-alat pelempar dan merejam syaitan. Bila mana mereka syaitan-syaitan itu mencuri pembicaraan para malaikat dengan telinga mereka, dengar curi-curi berita langit. Umpamanya terpisah batu meteor, tai bintang, dari planet-planet yang ada, bintang-bintang yang ada, berbentuk gumpalan api, lalu mengejar syaitan dan membunuhnya atau membuatkan syaitan itu terluka. Ini maksud. Baru nak menyebut begitu. Dulu tukar ramal dapat begitu. Tukar ramal ni, tukar telik berita. Dia ambil dari jin, dari syaitan. Zaman hari ni tukar ramal jangan percaya, kita jangan percaya. Berita dah tak sampai, maklumat tak sampai, itu dusta, semua dusta. Sebab berita langit dan mereka tak dapat, tak curi dengar, tak dapat, mereka dihambat oleh para malaikat, dibaling dengan nyalaan-nyalaan api. Apatah lagi syaitan-syaitan itu Allah sebut wa'tadna lahum azabas sa'ir, dan kami sediakan untuk mereka azab api neraka yang menyala-nyala. Jadi saya rasa cukup setakat itu. Kita sambung akan datang. Aku liqouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. A'udzubillahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma innaka ta'lamu an hadhil quluba qad ijtamat ala muhabbatik wal taqwan ala ta'atik wa tawahadat ala da'watik wa ta'ahadat ala nasrati syari'atika fawathiqillahumma rabitataha fawathiqillahumma rabitataha fawathiqillahumma rabitataha wa adi muddaha wa adi asbulha wa abinurika alladhi la yakhbu wa syarah sudurha bi faidil imani bi wa jamil tawakkul alayka wa ahya bi ma'rifatik wa min ash-shahadati fi sabilika innaka ni'mal maula wa ni'man nasir. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Allahumma shayyiban nafi'a, Allahumma shayyiban nafi'a, Allahumma shayyiban nafi'a, Allahumma hawalaina wa la alaina, Allahumma hawalaina wa la alaina, Allahumma hawalaina wa la alaina. Allahumma kshif 'anna al-bala'a wal waba' wal fahsya ma la yakshifu ahadun ghayruk. Allahumma srif 'anna al-qahta wal ghala' wal waba' wa jami'a anwa'il bala' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ihfazna wal muslimin, Allahumma ihfazna wal muslimin, Allahumma ihfazna wal muslimin wa qina wa iyyahum syarral makhawif ajma'in. Wahfazna minal fitani wal waba'i wa syururil ghawgha'i wa sawlatil zalimin waj'alna min syarri ma qadaitahu salimin waj'alna min syarri ma qadaitahu salimin waj'alna min syarri ma qadaitahu salimin. Ta'assanna bi'izzati wal jabarut wa a'tasamna bi rabbil malakut wa tawakkalna 'alal hayyil ladzi la yamut. Isrif 'anna al-adha innaka 'ala kulli syai'in qadir. Isrif 'anna al-adha innaka 'ala kulli syai'in qadir. Isrif 'anna al-adha innaka 'ala kulli syai'in qadir. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa tsabbit aqdamana wa sunna 'alal qawmil kafirin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin.
Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.